Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Мӕздӕджы районы цыппар хъӕуы цӕрджытӕ ӕхсӕнадон транспортмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ лӕууӕндӕтты тухӕнӕй куыд мӕлынц, ууыл дзурӕм нӕ программӕйы. Уӕвгӕ адӕм ӕрмӕст автобустӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕви ма ӕндӕр хъуыддӕгтӕм дӕр, уый иртасӕм нӕ программӕйы. Уымӕй уӕлдай ма ӕрныхас кӕндзыстӕм хъӕууон фӕсивӕд республикон конкурсты цы сгуыхтдзинӕдтӕ ӕвдисынц, ууыл. Уӕдӕ ӕргом аздахдзыстӕм нӕ сылгоймӕгтӕм дӕр. Сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, нӕ нанатӕ-иу сӕ рӕстӕг пайдаимӕ куыд ӕрвыстой, уый. Ӕппӕт уыдӕттыл дзурӕм ацы сахаты дӕргъы. Рӕстӕг тагъд азгъордзӕн, уымӕ гӕсгӕ нӕ ныхасмӕ рахизӕм. Дыууынӕм октябры нӕ программӕ Комӕй-коммӕ ацы студийы ныхас кодтам Мӕздӕджы районы цыппар хъӕуы цӕрджытӕн Мӕздӕгмӕ ӕхсӕнадон транспортыл цӕуыны фадат кӕй нӕй, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Новогеоргиевскӕйы, Веселойы, Комарово ӕмӕ поселок Дружбӕйы цӕрджытӕ сӕ хъаст бахастой транспорты ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы республикон комитетмӕ. Цыппар хъӕуӕн лӕггад кодта дыууӕ маршрутон таксийы, фӕлӕ дзы кусы ӕрмӕст иу, уый дӕр къуылымпытимӕ. Адӕм сӕ уавӕрыл дзурынц сӕрдӕй нырмӕ. Хъуыддаг раиртасыны тыххӕй мах бадзырдтам нӕ республикӕйы транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитетмӕ ӕмӕ нын уӕд зӕрдӕ бавӕрдтой дыууын цыппӕрӕм октябрӕй фӕстӕмӕ дыууӕ автобусы дӕр ногӕй цӕуын кӕй райдайдзысты, уымӕй. Абон у ӕртыккӕгӕм ноябрь, фӕлӕ уавӕр нӕма аивта. Уӕдӕ Веселойы ӕмӕ иннӕ хъӕуты уавӕрыл абон ныхас кӕнӕм нӕ студийы. Фысымтӕ та стӕм Веселойы хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Дулаты Сергейӕн ӕмӕ Новогеоргиевскӕйы хъӕуы цӕрджытӕ Джыккайты Цӕра ӕмӕ Къомайты Таймуразӕн. Ой, изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Ӕппӕты фыццаг, Сергей, фарст дӕумӕ ратдзынӕн. Цал адӕймаджы цӕры мӕнӕ ӕппӕт уыцы хъӕуты, йе куыд ранымадтон, афтӕмӕй цыппар хъӕуы сты дӕ бӕрны? О. Нӕ цыппар хъӕуы мидӕг цӕры 2200 адӕймаджы ӕтӕппӕтӕй. Нау иуылдӕр хауынц Веселыйы хъӕуы администрацимӕ, нӕ? О, иуылдӕр хауынц Веселыйы администрацимӕ. Ӕмӕ зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Сергей, дӕхӕдӕг кусын райдыдтай уым хӕрзрӕджы? Ӕвзӕрстытӕ уым ацыдысты? О, ӕвзӕрстытӕ уыдысты мӕйы мӕрдӕг размӕ. Мӕ адӕм схъӕлӕс кодтой, мӕ адӕмӕн мӕ фӕнды зӕгъын бузныг, кӕй мыл бауӕндыдысты. Йе дарддӕр хъӕуты уавӕртыл кусдзыстӕм, цӕмӕй адӕмы цард фӕхуыздӕр кӕнӕм мӕ фӕрӕсугъддӕр кӕнӕм. Фендзыстӕм, уымӕн мах дӕр ӕвдисӕн уыдзыстӕм, нӕ цӕстом дардзыстӕм, телевизормӕ кӕсджытӕн ма зӕгъынмӕ хъавӕм ӕмӕ нӕм кусы комкоммӕ бастдзинады телефон. Гӕнӕн ис ӕмӕ нӕм Мӕздӕджы районӕй мӕнӕ цы хъӕуты кой кӕнӕм, уыдоны цӕрджыты бафӕнда ӕрбадзурын, цавӕрдӕр фарст раттын, уӕвгӕ кӕмӕдӕр цавӕрдӕр хъуыдытӕ сӕвзӕрдзӕн, уым нӕ цӕргӕйӕ дӕр. Табуафси, Нӕ студийы телефон сымахӕн кусы, ӕргомӕй йӕм ӕрбадзурӕн и, ӕмӕ уӕ фарсты уӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕнын ардӕм нӕ студимӕ дӕр. Сергей, кусын куы райдыдтай, афтӕ хӕрзрӕджы нӕ дыууӕ мӕйы йыл рацыди. Мӕ куы рбацыдтӕ, уӕд цы рбаййӕфтай, ома цавӕр лыггӕнинаг фарстытыл хъӕуы бакусын, зӕгъгӕ, дӕхицӕн загътай ӕппӕты фыццаг? Хъӕуы мидӕг бирӕ фарстатӕ и. Кӕуыл бакусын хъӕуы, ахӕмтӕ. Сӕйрагдӕр мын абоны бон у сӕйрагдӕр мӕны маршруткӕты фарста мын абоны бон. Ӕнӕуый та ну, бирӕ фарстатӕ, доны фарста, нӕ рӕвдауӕндоны хабӕрттӕ, Цӕй тыххӕй ма зӕгъон? Кӕд сыл ӕвӕццӕгӕн уӕд сындӕггай дзурдзыстӕм, ӕххӕсдзыстӕм. Доны хӕтӕлтӕ, доны хӕтӕлтӕ нӕ не ппӕты хъӕуы мидӕг дӕр ивинаг сты. Ӕппӕт цыппар хъӕуы дӕр. Ӕппӕт цыппар хъӕуы дӕр, о. Стӕй мӕнӕ ацы куыйты тыххӕй дӕр. Уыдоныл Таймураз уӕд сындӕггай ӕмӕ радыгай дзурдзыстӕм, фӕлӕ уал ӕвӕццӕгӕн цӕмӕй бамбарӕм, уӕддӕр уавӕр дзы куыд у, Ирасы цыппар хъӕуы Уый тыххӕй бакӕсдзыстӕм ныртӕккӕ мах нӕ видеоӕрмӕгмӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ бабӕрӕг кодтой Веселойы хъӕу, Новогеоргиевскӕ, Дружба ӕмӕ Комарово. Цы дзы федтой ӕмӕ сӕ зӕрдӕ цӕмӕ фехсайдта, уый нын радзырдтой. Табуафси бакӕсӕм уал. Мӕздӕджы районы Веселӕйы цӕрджытӕн сӕ хъӕуы ном куыд амоны, сӕ цард бынтон афтӕ нӕу. Ӕгӕр-мӕгуыр сӕм рӕстмӕ ӕхсӕнадон транспорт дӕр нӕ цӕуы. Ӕртӕ-цыппар мӕймӕ куы фӕхъӕуы афӕдзы кӕронмӕ, уӕд та Мӕздӕгмӕ ласӕг бирӕбынатон хӕдтулгӕ цыдӕр ӕрбавӕййы. Сӕ сӕрӕн куы ницуал фӕзонынц, уӕд хъӕуы цӕрджытӕ дзуаппагур балӕууынц алы бӕрнон бынӕтты. Абон райсом кӕнынц, абон райсом кӕнынц, мӕнӕ та ног къуыри, мӕнӕ та ног къуыри, фӕлӕ кӕс къуыри уыдзӕн, уый нӕй. Ну, хцайы фӕрӕзтӕ нӕй, ӕмӕ афтӕ ӕмгъуыд кӕнынц, ӕмгъуыд кӕнынц, ӕмгъуыд кӕнынц. Йӕ рафтӕр цыдис, мӕ уже сӕ хӕтӕлтӕ исгӕ дӕр нал кӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн, куы ркӕсынц, мӕнӕ та Мӕздӕгӕй дзурынц, уӕд дзуапп дӕр нал. Веселӕйы куыстуӕттӕ рагӕй нӕй. Зӕххытӕ кӕмӕ ис, уыдон ма сӕ бинонты дарын фӕразынц. Фӕлӕ куыстхъом цӕрджытӕн сӕ куысты бынӕттӕ фылдӕр Мӕздӕджы сты. Ӕмӕ сӕ ӕппынкъаддӕр уырдӕм фӕстӕмӕ цӕуын уӕддӕр фӕхъӕуы. Ерма афтӕ куы истын дӕр транспорт уӕд уымӕ бадт нӕй дзы, нӕ рӕзты ницы цӕуы. Ерны райсомӕй авд сахатмӕ цӕуын хъӕуы ахуыргӕнджыты, базармӕ чи цӕуы, рынчындонты чи кусы, цӕмӕй ацом авд сахатмӕ. Сывӕллӕттӕ дӕр фӕцӕуынц Мӕздӕгмӕ, чи дополнительное образованиемӕ, на танцы или еще куда-то. Мӕ афтӕ тухӕнтӕ кӕнынц. Уӕдӕ ног цалцӕггонд спортивон залмӕ абон цӕуынц, сӕ алыварс цы хъӕутӕ ис, уыдоны фӕсивӕд дӕр. Уыцы фадат сын фӕзынд Хуыбецты Аланы фӕрцы. Галуан бабӕстон кодта йӕхи фӕрӕзтӕй. Нӕ тренировкӕтӕ алы бон дӕр вӕййынц, фӕлӕ ӕхсӕнадон транспорт кӕй нӕ вӕййы, уый тыххӕй фӕсивӕдӕн сӕ бон хъӕутӕй ӕмӕ Мӕздӕгӕй цӕуын нӕу. Цал хатты бадзурынц веселӕйӕгтӕ транспорты къабазыл хицауиуӕггӕнджытӕм, уал хатты сын ныфс бавӕрынц, зӕгъгӕ, ног къуыри уӕ автобусмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Алы бадзырд, алы нысан бон. Фӕстаг хатт нӕ республикӕйы транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты сӕргълӕууӕг фидарӕй загъта, автобус фыццӕгӕм ноябры кӕй ацӕудзӕн, уый. Фӕлӕ та бӕлццӕттӕ сӕ машинӕйыл нӕ амбӕлыдысты. Расай-басайӕ адӕм сфӕлмӕцыдысты. Сӕ хынцинагӕн ӕндӕр амал нал арынц, бацӕттӕ кодтой курдиат нӕ республикӕйы прокуратурӕмӕ. Уыдон ма нӕм куы баххуыс кӕной, уӕд дӕ зӕрдӕ никӕуылуал дары. Иууылдӕр нӕ сайынц. Иу мӕйы размӕ Мӕздӕджы районӕн Новогеоргиевская, Веселая, Комарова ӕмӕ Фӕрсахъхъӕу Дружбайӕн равзӕрстой ног администрацийы сӕргълӕууӕджы. Дулаты Сергейы куыд фӕзӕгъынц ӕфсӕйнаг сӕр хъӕуы, ӕвзӕрст лӕгӕн йе вджид цы хъӕутӕ баисты, уыдоны се ппӕты дӕр дзӕвгар хъуыддӕгтӕ ӕрӕмбырд. Зӕгъӕм, Веселӕйы хӕдзӕртты тынг арӕх нӕ вӕййы дон. Сӕ зӕронд хӕтӕлтӕ рагӕй ивинаг сты. Сӕ баивыны проект кӕдӕй-уӕдӕй хъӕугӕ къухбафыст дӕр ӕрцыд ӕмӕ хъӕу ныфсджынӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног азмӕ. Нӕ дӕтты хӕтӕлтӕ чи сты, йодоныл цӕуы 60 азы. Йодон ӕмпъузынӕй нӕ бон нал у. Ӕмӕ мын ныфс ӕвӕрынц, мӕнӕ ног азы райдайдзыстӕм. Цыппар хъӕуы цӕры 2200 адӕймаджы. Сабитӕ, сывӕллӕттӕ ӕмбарӕй цӕуынц хъӕуы скъола ӕмӕ рӕвдауӕндонмӕ. Ахуырадон бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 1958 азы. Уӕдӕй бӕстон цалцӕггонд никуы уыд, фӕлӕ скъолайы сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы скъоладзаутӕ сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст кълӕсты ахуыр кӕндзысты. Пъланмӕ гӕсгӕ бахаудыстӕм 2000 ӕртыккӕгӕм азмӕ. Ныфс нӕ ис, зӕрдӕ дарӕм ног скъоламӕ, райдзаст скъоламӕ, нӕ сывӕллӕттӕм нӕ ахуыргӕнджытӕ кӕй ӕрбацӕудзысты, уый. Хуымӕтӕг скъола нӕу, 2009 азы ерынмӕ скъола ис кадеттӕ. Скъолайы кӕрты баййӕфтам трактортӕ ӕмӕ кусджыты. Тынг ӕдзӕллаг уавӕры уыдысты алфамблӕйттӕ. Амалхъом Дзебойты Станислав йӕхи хъӕппӕрисӕй ауды йе мхъӕуккӕгтыл. Веселӕйӕ рацӕуӕг Советон Цӕдисы хъӕбатыр Калоты Георгийы ном хӕссы хъӕуы скъола. Уӕдӕ сабитӕ алы райсом цы рӕвдауӕндонмӕ згъорынц, уый та цӕмӕндӕр рохуаты аззад. Бирӕ азты йӕм цӕстдард нӕ уыд. Ӕвӕджиау рӕсугъд культурӕйы хӕдзар ис веселӕйӕгтӕн. Йӕ хуыз афтӕ аив ӕмӕ цымыдисаг у, ӕмӕ йӕм цӕст кӕсынӕй не фсӕды. Ацы галуан хаст у, Мӕздӕджы районы цы цыппар бӕстон цалцӕггӕнинаг клубтӕ ис, уыдонмӕ. Ахӕм уавӕрмӕ ӕрцыд ӕмӕ дзы лӕууын дӕр тӕссаг у. Бӕстӕ талынг, ӕрхӕндӕг. Вналын дӕр сӕм нӕй, саразын дӕр сӕм нӕй. Проводкӕ базӕронд ис ӕмӕ у ивинаг. Цас тагъддӕр, уыйбӕрц хуыздӕр. Рӕстӕгӕй домгӕ у Новогеоргиевскӕйы хъӕуы астӕу Ронау цы доны къанау цӕуы, уый дӕр ссыгъдӕг кӕнын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕн рӕстӕг нӕй, зӕгъы ӕнӕгуызавӕ хъӕуыхицау. Хъулаты Юрий, Хуыбылты Жанна, Козаты Зауырбег, Таутиаты Каринӕ, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Ахӕм фарстытӕ сыргом кодтой ӕмӕ федтой нӕ уацхӕсджытӕ. Зӕгъут-ма, сымах уӕ хорзӕхӕй хъӕуы цӕрджытӕ стут Новогеоргиевскӕй, кӕд Веселӕйы хъӕуы нӕ цӕрут, уӕддӕр кӕрӕдзимӕ о, тынг хӕстӕг сты. Исты ма ферох кодтой нӕ уацхӕсджытӕ, кӕнӕ цӕуылдӕр сӕ цӕст не рхӕцыди? Уыцы фарстатӕн сӕ фылдӕр райхалын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ сӕрмагонддӕр мӕнӕ куыд загъта нӕ хъӕуыхицау, кӕд ӕрмӕй райдта, уӕддӕр ӕй сӕрмагонд дӕр у транспорты хабар. Мӕ уыцы транспорты хабар афтӕ у, мӕ дыууӕ маршрутин такси цыдысты, иу дзы иу цӕуы, иннӕ нӕ цӕуы. Стӕй куы цыдысты, нӕ уӕддӕр маршрут афтӕ цыдис, мӕ хъӕуы цӕрӕгой хъӕуы бацӕуын рынчындонмӕ. Ӕмӕ цӕмӕй рынчындонмӕ бацӕуой, хъуамӕ горӕты иу кӕронмӕ бацӕудзӕнис, уым ӕрхиздзӕнис, мӕ та стӕй хъуамӕ дӕр маршрутыл сбада, мӕ-иу баласдзӕнис уырдӕм. Уый кӕйдӕр загъдау, адӕймагӕн йӕ дзыппы уавӕр уӕддӕр кӕны, йӕ бон уыйбӕрц ну, мӕсты кӕны, цӕмӕй фиды уыцы фылдӕр, цӕмӕй кӕдмӕ уыцы маршрутӕн саразӕн идеттӕ бацыдтӕ дамбӕмӕ, мӕстӕуӕд юбилейный ссыдтӕ, ӕмӕ нӕ хъӕнгорӕтыл Кировы раздысты. Ерӕдинӕ маршруттӕ цӕуынц Мӕнӕ скуызӕн афтӕ. Ӕрмӕстдӕр дзы мӕнӕ Виссоли махмӕ цы маршрут цӕуы, йӕ цӕуы афтӕ акъуырдтой йӕ уыцы цыбыр фӕндагыл комкоммӕ. Саразын хъӕуы, цӕмӕй адӕмӕн хуыздӕр куыд уа ӕмӕ адӕмӕн куыд фенцондӕр уа ӕмӕ куыд фӕрӕуӕгдӕр уа, афтӕ кӕнын хъӕуы. Сӕвзӕн деттӕ юбилейныйыл больницӕйы цурты базилдзӕнис ӕмӕ кӕй кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм ахиздзӕнис ма ацӕудзӕнис. Йӕ мидисы мидӕгимӕ кусынмӕ хъуамӕ бацӕуа йӕ рӕстӕгыл. Райсомӕй рацӕуынц нӕмӕ нӕмынц афтӕ ӕмӕ дзы бынат нал вӕййы та уӕд куыстмӕ дӕр байдзаг уыдзӕн. Цал сахаты фӕстӕ ӕрбацӕуы иу маршрут йӕ иннӕ рейс афон вӕййы? Хъуамӕ афтӕ иу хъӕуӕй цӕуы, аннӕ та горӕтӕй йӕ ныхмӕ цӕуы. Фӕлӕ йӕ иу куы уа, нӕ, уӕд уый дӕр адӕмы ласынмӕ сындӕггай хъавгӕ цӕуы. Мӕ рӕгмӕ цӕуы. Мӕ рӕстӕг дӕр лӕугӕ нӕ кӕн, не рлӕуын кӕндзынӕ. Мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, цас дзы рацӕут дӕр? Иу сахат, сахаты мӕрдӕг? Сахаты пынкъуӕддӕр рацӕудзӕнис. О, мӕ иннӕтӕ уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц, кӕнӕ та такситӕ баххуырсынц, кӕнӕ та раджы бакӕнынц. Нӕй. Бамбӕрстам. Ӕркӕсут-ма ацы хъуыддаг раиртасыны тыххӕй. Махӕн ныртӕккӕ бастдзинад и нӕ республикӕйы транспорты ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты хайады сӕргълӕууӕг Ӕмбалты Хъазбегимӕ. Ныртӕккӕ мах йемӕ аныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ кӕд сымахӕн дӕр байхъусдзӕни, уымӕн мӕ комитет афтӕ фӕзӕгъынц. Махмӕ хъуамӕ цӕрджытӕй ӕрбацӕуа цавӕрдӕр курдиат кӕнӕ та хъаст, зӕгъгӕ. Йе комкоммӕ уыцы курдиӕттӕ ӕмӕ уыцы фарстытӕ уӕ бон раттын уыдзӕни. Ныр та уал уӕдӕ ныхасы бар ратдзыстӕм ӕмбалты Хъазбегӕн. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, Казбек, вот у нас сидят жители Веселого, Новогеоргиевского и Комарова. Самый большой и животрепещущий вопрос – вопрос транспорта. Две маршрутки ездили с этих сел до Моздока и обратно. Сейчас работает одна маршрутка, и ее работа не устраивает жителей. Они опаздывают, вы все, в принципе, сами слышали. Ее работа не устраивает людей, они опаздывают, вынуждены вызывать такси. До этого мы говорили с вами, и нам было сказано, что 24 октября должен был поехать и второй автобус, но его до сих пор нет. В чем вот состоит все-таки загвоздка, почему у жителей нет возможности ехать в маршрутном такси? Да, там действительно была проблема с транспортным средством, не было водителя. На сегодняшний день вроде бы перевозчик этот вопрос уже решил, и с понедельника второй автобус поедет. С понедельника, это вот с новой недели? Да, с новой недели. Вот вы нам сейчас это обещаете, мы можем быть совершенно спокойны, что в понедельник уже через эти села поедет маршрутное такси. Второй автобус должен поехать, перевозчик нам поклялся в этом, могу сказать так. Ну, мы это тоже еще уточним и проверим, на самом ли деле желание жителей села исполнилось. И вот еще жители говорят, вот только что они здесь сказали, чтобы маршрут поменяли. Насколько Насколько это будет сложно сделать или легко сделать? Вот как вы ответите думаю, на этот это вопрос? Нужно сделать в рабочем порядке, посмотреть, что там и как там, уже в рабочем порядке это рассматривать этот вопрос, потому что эту жалобу и эту просьбу я слышу первый раз как бы. А вот чтобы вы ее рассмотрели, для этого нужно написать официальное письмо или в какой форме должна произойти вот эта беседа? Я уже, в принципе, это услышал. С новой недели я этим вопросом попробую позаниматься и посмотреть, что там можно сделать. Все, хорошо. Дополнение можно сказать? Вот дополнение. Чтобы маршрут ездил по маршруту. Бывают такие моменты, что они объезжают Новогеоргиевское и напрямую едут на Веселое. Есть там пассажир, нет пассажир. По-моему, он должен ехать по тому маршруту, который прописан у него. А то Это однозначно. иногда бывает так, что люди выходят, ждут, а он думает, что там никого нету, и укорачивает свой путь. И поэтому он не должен. А люди ждут, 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 нету, и потом обратно заходит или на такси уезжает. Он должен ездить все время по маршруту. И в определенное время, чтобы люди знали, как дважды два, что во столько вот этот номер идет, а во столько приедет другой номер. Один идет с Моздока, а другой идет с Веселого. Друг на друг, встречу друг другу они должны ехать. Бӕлвырд рӕстӕг сын куыд у афтӕ. О, нӕ? о, Хорз, о, о. баныхас кодтам. Уӕд сӕрмагондӕй ма уӕд ӕмбалд Хъазбегимӕ уыдзӕни ныхас Сергей ӕвӕццӕгӕн дӕуӕн, моды ӕппӕт уыцы хабӕрттыл дӕр аныхас кӕндзыстут. Хъазбег, дӕуӕн зӕгъӕм бузныг, бастдзинад нын кӕй уыди, уый тыххӕй. Иу хатт ма зӕгъӕм, нӕ цӕст ацы хъуыддагмӕ дардзыстӕм, ӕмӕ куыд лыггонд ӕрцыди уавӕр, уый дӕр та уын хъусын кӕндзыстӕм. Ер хорзырдӕм куы алыг уа, уӕд ӕй иннӕ къуыри мах ам нӕ студийы зӕгъдзыстӕм, зӕгъгӕ, Мӕздӕджы районы уыцы цыппар хъӕуы цӕрджыты фӕндон транспорт фарсты фӕдыл лыггонд ӕрцыдысты. Хъазбег, дӕуӕн стыр бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, бастдзинадӕн уыди нӕ республикӕйы транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты хайады сӕргълӕууӕг Ӕмбалты Хъазбегимӕ. Дарддӕр мах кӕнӕм нӕ ныхас уыды. Транспортимӕ аскъуыддзаг кодтам нӕ фарст нӕ, кӕд нӕм Веселые ӕмӕ иннӕ ӕртӕ хъӕуы цӕрджытӕ хъусынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕд сӕ зӕрдӕ барухс уаид, нӕ нӕ зӕрдӕ ууыл дарӕм, ӕмӕ иннӕ къуыри нӕ студийӕ хорз хабар айхъусын кӕндзыстӕм. Дарддӕр, мӕнӕ ма цы ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уым нӕ зӕрдӕ цӕмӕ фӕкъӕпп кодта, зӕгъгӕ. Федтам уӕ хъомтӕ дзӕгъӕл рацбац кӕнынц уынгты. Уый цӕмӕн афтӕ? Уыцы фарста дӕр ернӕм ис. Мӕ уыцы фарстайы тыххӕй уже бакуыстон. Мӕ Ног азы, иннӕ азы мартъи мӕй фӕзындзӕн нӕм хъомгӕс. Уже баныхас кодтон иу лӕппуимӕ, Мурат йӕ ном, мӕ уый нын кусдзӕн нӕм. Мӕ ӕрмӕст дзы иу курдиат и, цӕмӕй йын бӕх балхӕнӕм. Мӕ мӕ йын зӕрдӕ бавӕрдтон, мӕ йын загътон, что балхӕндзыстӕм дын бӕх, цӕмӕй ӕцӕг хъомгӕс куыд уай бӕхыл. Мӕн бӕх администрацийы хардзӕй ӕлхӕндзыстут, нӕ? Нӕхӕдӕг, нӕхӕдӕг нӕхи фӕрӕзтӕй. А, федтат афтӕ дӕр Нӕхи фӕрӕзтӕй, о. Хорз, ӕмӕ цыма бӕх кӕм кӕсгон бӕх райсдзыстут, цыма? Уый ма, ма фендзыстӕм, бӕрӕг уыдзӕн. Хорз, уый дӕр хорз хъуыддаг у. Уӕвгӕ хъӕуы цӕрджыты нӕ республикӕйы уыцы фарст бирӕ хъӕуты. Диссаг у, фӕлӕ мӕн ӕрдӕбон нӕ программӕ куы нӕма райдыдта, уӕд-иу ӕй афтӕ дзырдтам, хъӕуты цӕрджытӕн куыст нӕй, зӕгъгӕ. Иннӕмӕй та абоны онг уӕ хъӕуы хъомгӕс нӕ уыди. Цӕй мӕ баст вӕййынц уыцы хъуыддӕгтӕ? Уыцы хъомгӕс ӕртӕ хъӕуы чи нӕ кусы, дон иууылдӕр баивдзӕни. Мӕнӕ зон, баиу кӕндзӕни. Мах хъӕуы раздӕр, ну, советон дуджы рӕстӕджы мах хъӕу уыдис тынг хъӕздыг хъӕу. Новогеоргиевская Новогеоргиевская, Веселая, Комарова, Дружба уыдысты тынг хъӕздыг, уый тыххӕй мӕ колхоз ди хъӕздыг. Ну, цардивы дуг аивта, мӕ адӕмыл худӕн дӕр нӕй, мах никӕй хос кӕнӕм, фӕлӕ ӕртӕккӕ афтӕ сисмӕ адӕмӕн куыст нӕй. Чидӕртӕ фӕзӕгъынц мӕнӕ дӕ цӕхӕрадоны куы ницы зайы, зӕгъгӕ. Йӕ цӕхӕрадон дӕр мӕгуыр, уыцы лӕг цы бакӕна, фӕрӕзтӕ йӕм нӕй, рзайын кӕндзӕни нуры, хъӕдындз, картоф, мӕ сӕ кӕдӕм ахӕсса? Байдзаг кодтой республикӕ Пятерочка ма магниттӕй. Рынок байстой хъӕзгуытӕ. Мӕ уыцы зӕронд кӕдӕм ахӕсса? Базар кӕна ӕмӕ уыцы уыди раздӕр бахатыр кӕн. Раздӕр-иу радта Копторгмӕ, радта-иу райпотӕттӕм, айластой столовый. Фӕртӕккӕ чи ничи. Ахӕм гӕнӕнтӕ ныр дӕр и. Цавӕрдӕр бынӕттӕ и бӕлвырд, уый базонын хъӕуы. Фӕлӕ раздӕрау куыд уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ парахат не сты. Хатыр бакӕн. Ӕз уыцы хабӕрттӕ гыццыл зонын. Мӕ сӕ махӕн дӕр хъусын кӕнынц. Мӕнӕн чи такая уым чи цӕры дуне. Фӕлӕ дзы нӕй афтӕ Пятерочка нӕ исы, иннӕтӕ нӕ исынц, никӕй хъӕуы, уый дын иу хабар. Иннӕ та кусӕг зӕгъы, стӕй ма нӕм махмӕ бирӕ файда ис хъӕндзинӕдтӕ. Ермана Висолӕй доны хабар Сатрамов же проектор скодтой, уый хорз у. Фӕлӕ иннӕ хъӕуты та ӕртӕ хъӕуы сты. Висолӕйыл нӕу хъуыддаг. Ӕртӕ хъӕуы. Мӕ кӕд ивгӕ сты, уӕд ӕртӕ хъӕуӕн дӕр скӕнынц. Адон афтӕ кӕнынц. Мӕнӕ мӕ кӕнынц, нӕ? Ну все, мӕнӕ Висолӕй скодтам. Мӕ иннӕ хъӕутӕ скӕной. Уый скодтам, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц, мӕнӕ Вагиорскы баззайы, ницӕмӕй Камаровы баззайы, ницӕмӕй Дружбы баззайы, ницӕмӕй. Кӕд кӕнгӕ, уӕд се ппӕт дӕр иухуызон. Ну, уый раст у, фӕлӕ, Сергей, проектмӕ лӕвӕрд ӕрцыди ӕрмӕстдӕр Веселый хъӕу? Нӕ хъӕутӕй ӕрмӕст Веселыйӕн ис проект. Проект зӕрдӕ нын бавӕрдтой мӕ иннӕ аз райдайдзысты кусын мӕ доны хӕтӕлтӕ ивын Веселые хъӕуы. Мер иннӕ хъӕуты проект дӕр нӕй. Ма цӕмӕ рауади Таймуразы загъдау, кӕрӕдзимӕ кӕд хӕстӕг сты мӕ иу администрацийыл нымад сты, уӕддӕр уый аразгӕ вӕййы районы ӕмӕ республикӕйы хицауад куыд суынаффӕ кӕнынц, уымӕй? О, уыдонӕй, фӕлӕ, видимо, хцайы фӕрӕзтӕй, фӕрӕзтӕм гӕсгӕ. Моной зӕрдӕ бавӕрдтой, сыма иннӕ хъӕуты та кӕд ауадздзысты ӕмӕ кӕд баивдзысты, уый тыххӕй? Уый тыххӕй нырма дзырд нӕ уыди. Хорз, рахизӕм уӕд йӕ иннӕ фарстмӕ. Рӕвдауӕндон дӕр цалцӕг кӕнинаг кӕй у, уый скъола уын сцалцӕг кӕндзысты 2000 дыууын ӕртыккӕгӕм азы. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой хӕрз цыбыр ӕрмӕг, видео цӕстуынгӕ ӕрмӕг дӕр ӕй схонӕм. Веселые хъӕуы ӕцӕгӕйдӕр кӕй сцалцӕг кӕндзысты уе скъола, уый тыххӕй. Ноджы дӕр ма нӕм бастдзинад уыдзӕни Мӕздӕджы районы администрацийы ахуырадон управленийы арӕзтадон фарстаты хайады сӕргълӕууӕгимӕ. Куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй бастдзинад ныридӕгӕн у цӕттӕ. Нӕ бон дзурын у нӕ? Мод афтӕмӕй мах ныртӕккӕ ныхас кӕнӕм Педан Алексей Витальевичимӕ, йемӕ нын и бастдзинад, дзурдзыстӕм уыимӕ дӕр уырыссагау, ӕмӕ нӕ ныхасы сӕр уыдзӕни Веселые хъӕуы цы рӕвдауӕндон и, ууыл. Алексей Витальевич, добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, вот еще один такой животрепещущий вопрос в селении Веселом. То, что у них в плохом состоянии детский сад. Какие планы у администрации Моздокского района? Вы наверняка в курсе этого вопроса. Да, конечно. Добрый вечер, уважаемые собравшиеся. Многих, кто находится сейчас в студии, я знаю лично, поэтому не единожды встречались и в селении Веселом. Пользуясь возможностью, хотел бы пожелать успехов новоизбранному главе. Ну, что можно сказать о состоянии образовательных учреждений Моздокского района, в том числе и школы и садика села Веселого. В Моздокском районе находится порядка 70 образовательных учреждений, в том числе 36 детских садов. Средний возраст учреждений порядка 50 лет. Поэтому вопрос ремонта стоит очень остро. К сожалению, детские сады не попадают в программу капитальных ремонтов на данный момент, как это происходит со школами. В 2023 году Веселовская школа будет находиться в стадии капитального ремонта. А детские сады, да и все учреждения, образовательные учреждения, находятся на содержании бюджета администрации Моздокского района. Поэтому выделить достаточные средства для того, чтобы провести капитальный ремонт своими силами, ну, крайне затруднительно. Это очень большие деньги. И даже для республики. Кроме всего прочего, еще же необходимо разработать проектно-сметную документацию, которая, не имея гарантированного попадания в какую-то программу, в течение 3 лет утрачивает свою актуальность и необходимо будет делать заново. То есть затраты, денежные затраты будут произведены практически впустую. Поэтому когда проектно-сметная документация разрабатывается под какие-то конкретные программы. Вопрос о капитальном ремонте детских садов, тем более, когда начались работы по капремонту школ, поднимается и администрация района, и жителями района буквально на каждой встрече с представителями республики. Буквально, может быть, около месяца назад, то и меньше, была встреча министра образования и науки Алибекова, Эллы Майрбековны с педагогами и родителями района. И там опять же поднимался вопрос. Но, как сказала Элла Марбековна, к сожалению, пока что программы по капремонту дошкольных учреждений не предвидится. А скажите, пожалуйста, Алексей Витальевич, вот безопасность детского сада вызывает вопросы? Если здание старое, его нужно ремонтировать, небезопасно ли там находиться детям? Сергей Докуджалзина. Я думаю, Детский да. сад, Так, так, вот нахожу. этот, детский сад села Веселого построен в 1984 году. Здание рассчитано на 140 детей. Ну, порядка 40, получается, сколько у нас? 30, 38, 38 лет, 40 лет зданию. Это не самое старое здание в районе. У нас есть здание 900 года и даже 890. Но вопрос не в том. Ну, там, наверное, да, там, наверное, и строительные материалы совершенно другие были, получше, которые могут и веками простоять. Нет, я не думаю. Я понимаю, о чем вы спрашиваете. Да, конечно, вот что касается Веселовского садика, очень большое, ну не опасение, а потребность в ремонте имеют инженерные коммуникации. Сами конструкции здания там не аварийные, нет, там ни трещин, ничего такого, потому что если бы здание имело статус аварийного, оно бы не эксплуатировалось, это однозначно. Сергей дӕ хорзӕхӕй, цыдӕр зӕгъинаг дӕ бафӕрсинаг? Ну, я бы, да, хотел сказать, если есть возможность, если нет возможности отремонтировать наш старый садик, то нет никакой возможности, может быть, построить нам новый. Может, это будет Ход конем наивная называется. просьба, но все же. Вот здесь я вам, как, ну, ваше внимание как нового главы, хотел бы обратить на следующий факт. Детский сад мощностью 140 человек посещает 73 ребенка. Из них только 26 это жители села Веселого, остальные приезжают со стороны. То есть учреждение заполнено наполовину и еще и не посещается жителями села. Поэтому ставить вопрос о строительстве нового, я думаю, что не представляется возможным. Надо просто больше внимания уделить существующему. Я думаю, что мы постараемся вот в ходе следующего периода подготовки к новому учебному году, в 2023 году, каким-то образом отремонтировать. Потому что самое большое опасение там это канализация, потому что канализационные трубы в ходе просадки ну, грунтов, они просто переломны. Мы поменяли уже 2 или 3 года, я уже точно не скажу вам, но меняли и будем дальше этим заниматься. Содержанием садика мы занимаемся. Если, может быть, не в той мере, как хочется жителям, но поймите, что 70 учреждений обслужить одной хозгруппой, которая там порядка 10 рабочих, это очень затруднительно. Но мы стараемся. И не думайте, что мы не стучимся во все двери. Как только есть у нас возможность, мы сразу ставим вопрос о включении детских садов в программу капитальных ремонтов. Алексей Витальевич, мы вас поняли. Спасибо большое, что были с нами на связи. Нӕ телевизормӕкӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн не студийы ныртӕккӕ ныхас кодтам бастдзинады фӕрцы Мӕздӕджы районы администрацийы ахуырады управленийы арӕзтадон фарстайы хайады сӕргълӕууӕг Педан Алексеимӕ. Фӕлӕ ма ам, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ аразгӕ вӕййы хъӕуы цӕрджытӕй дӕр. Афтӕ нӕ загътой, тагъд рӕстӕджы уын цалцӕгӕй не скӕндзысты. Фӕлӕ уӕддӕр цыма цӕрджытӕ ма рсабыр уой, ома цы хуызы ӕппынӕдзухдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ сымах уӕхи тыххӕй хъусын кӕнат. Мӕнӕ цӕгӕйдӕр ахӕм фарсти, мӕ уал текущий ремонт кӕй хонынц, нӕ, мӕнӕ хуымӕтӕг цалцӕг уал уынӕй бакӕной. Мӕ ӕппынӕдзухдӕр уый тыххӕй хъусын кӕнын хъӕуы. Уӕвгӕ уыцы хабӕрттӕ сымах уӕхӕдӕг дӕр хуыздӕр зонут. Сымахмӕ дӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ дзы тӕссагӕй ницы и уыцы рӕвдауӕндон? Ну, тӕссагӕй дзы нӕ ис, фӕлӕ тӕссаг цы нӕ вӕййы. Мӕ кӕддӕр цардӕр хъӕутытӕ кодта Сергей афтӕ. Уый размӕ, иу дыууӕ къуырийы размӕ та атыдта йӕ доны хӕтӕл. О, ӕддӕздыгӕй чи у, уый ставд доны хӕтӕл. Мӕ кӕрт байдзаг и донӕй. Мӕ Ну, скодтой сӕ, аивтой сӕ, фӕлӕ мидӕздыгӕй цы хӕтӕлтӕ и, уыдон баззадысты зӕрӕдтӕ, ну, чейнагӕй кондмӕ. Ма уый йӕхӕдӕг дӕр загъта, ӕппӕты ахсджиагдӕр дзы у доны фарсты хӕтӕлтӕ баивыны хъуыддаг. Фехъуыстам ӕй, цы нын загъта бӕрнон адӕймаг, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕудзӕни. Куыд нын загътой, афтӕ. Дарддӕр иннӕ хъуыддаг та ма культурӕйы хӕдзар дӕр, уый дӕр тынг заууат уавӕры. Рӕсугъдӕй нӕ уацхӕсджытӕ тынг бадис кодтой, йе ддаг бакаст цы рӕсугъд у, уый. Ӕмӕ, дам, ӕй цалцӕг куы кӕной, уӕд ын хорзӕхӕй йе ддаг бакаст ма фехалут. Уый тыххӕй дӕр зӕгъдзынӕн, ер нӕ культурӕйы хӕдзарӕн ис проект. Уыцы проект у ам Дзӕуджыхъӕуы Минкульты. Фӕлӕ размӕ нӕ цӕуы. Цӕй тыххӕй? Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ уыцы хабӕрттӕ кӕнынц радыгай. Мӕ нырма нӕ рад нӕма у нӕ рад. Проекттӕ нӕм ис. Нӕ культурӕйы хӕдзары ис, кафджытӕ дӕр дзы ис, адӕмон театр, театралон студи, заргӕ чи уарзы, ахӕм адӕм ӕртымбыл вӕййынц уым. Мӕ Ермаха нӕ проект размӕ куы ацӕуид, уӕд хорз уыдаид. Цӕра, дӕуӕн та куыд хъӕуы цӕрӕгӕн? Ерма дӕ цы фӕндид, цӕмӕй уӕ хъӕуы иу дӕр ссӕуа, зӕгъгӕ? Хъӕуы адӕймагӕн йӕ цард горӕтты адӕймагӕй гыццыл ӕддӕдӕр у, мӕ йын зындӕр у. Фӕлӕ дзы бирӕ раныхас кодтой. Ма дзы мӕнӕ ӕрдӕбон цы къанауы тыххӕй загътат, еу цы къанаумӕ дӕр кӕсын хъӕуы бӕлвырд, уымӕн ӕмӕ еу цы къанау скодтой, цӕмӕй ӕвцы ран уыди, ну, хъамылӕй задис. Ӕмӕ дзы адӕмӕн цӕрӕн бынат нӕ уыди. Ӕмӕ уыцы къанау мӕнӕ дренажный функци зӕгъгӕ кӕй кӕнынц, нӕ цӕмӕй иу хӕдзӕрттӕ самайой. Ныртӕккӕ байдзаг ис. Раздӕр дзы мӕнӕ бынтон раздӕр ма дзы кӕсаг дӕр ахстой. О, ахӕм хабар дзы уыди. Фӕлӕ ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, байдзаг ис уыцы бӕлӕстӕй, бӕлӕстӕ зӕронд кӕнынц йӕ къалиутӕй. Ӕмӕ Рацӕуын нӕ мӕсты куыддӕр афтӕ куыддӕр. Мӕ хъӕуы цӕрджытӕй дӕр аразгӕ нӕу хъӕуы цӕрджытӕ ӕрбамбырд сты, сыгъдӕгӕй кодтой. Еду хъӕуы цӕрджытӕй уый белӕй къахгӕ куайты афонмӕ скъахтаиккой, фӕлӕ ам хъӕуы гыццыл тыхджындӕр. Техникӕ. Техникӕ, о. Мӕ уый куы асыгъдӕг кӕнт, уӕд дон ӕрбацӕудзӕн мӕ уже кӕйдӕр загъдау. Дӕ хъӕуастӕмӕ бацумӕ дзы кӕсаг ахс, уый дӕр Уый кой нӕлгоймӕгтӕй хуыздӕр ӕмбардзысты. Ӕмӕ Сергей, ацы фарст фӕдыл районон куы нӕ фӕкӕса, уӕд Уыцы фарст фӕдыл уже Ӕппӕты ахсджиагдӕр у дон. Мӕнӕ доны хӕтӕлты тыххӕй дзурӕм, да, мӕ Ирыстоны мӕнӕ пагодӕрттӕ куы фӕдзурынц, нӕ, уӕд ам дӕсмӕ ссӕдз куы вӕййы, уӕд уым та вӕййы цыппармӕ ссӕдз. Уым тынг тӕвд у. Мӕ тӕвд ран нӕ донӕй у тынг зын. Хуыцау хорз у, мӕнӕн ерын ног башня кӕй хонынц, нӕ уый бацархайдтой или сарӕзтой. Фӕлӕ уымӕн ерын йе мхӕсӕн уыцы хӕтӕлтӕ ивд куы нӕ уай, мӕ йом давлени куы радтой, дам стоны, уым стоны, мӕ та нӕ донӕй иуцасдӕр адӕм баззайынц. Мӕ ёсы мӕнӕ цы проекты кой кӕнынц, нӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы ӕмсӕр кӕнын хъӕуы. Кӕд башня скодтой, уӕд уже хӕтӕлтӕн дӕр хъӕуы скӕнын, сӕ ивд акӕной мӕ адӕм гыццыл сулӕфдзысты. Нӕ дорӕй тынг зын цӕрӕн у. Уыцы тӕвд Сергей, къанал кой кодтам, цӕмӕй техникӕйы фӕкӕсой, мы загътай куыстыл Уыцы фарстайыл уже бацархайдтон. Дыууӕ ӕртӕ къуырийы размӕ ӕрбакодтон доны мӕ зӕххыты специалист Гедези, зӕгъгӕ. Мӕ йӕм ӕркасти, абарста йӕ, мӕ йе ркӕнӕм сметӕйы куыст. Хъуамӕ скӕнӕм сметӕ. Мӕ уыцы сметӕ нын уже цӕттӕ куы уа, уӕд уже дарддӕр цӕудзыстӕм уӕлдӕр. Ну, уый ам ныхас ӕрмӕст фыдынду ӕмӕ дзы ӕвзӕр тӕф цӕуыл нӕ цӕуы, фӕлӕ ма ӕдасдзинадыл цӕгӕйдӕр. Уым цы нӕ цъамарайы цы нӕ ӕвзӕр у дренажный, мӕнӕ Сара куыд загъта, дренажный у. Къаналы дон цӕуы Теркмӕ. Майыр байдзаги бырӕттӕй мӕ цъымарайӕ мӕ цы дон дзы хъуамӕ Теркмӕ кӕцы дон хъуамӕ суа, уыцы дон цӕуы адӕмы подвалтӕм. О. Уый та ма мой диссаг дӕр. Ахӕм хъуыддаг дӕр. Сергей Сарамы Таймураз нӕ программӕйы хайы рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. О, дӕ хорзӕхӕй, кӕд ма дын нӕ зӕгъгӕ. Адӕмӕн сӕ куыстуарзагӕнӕ. Ерослан Мӕздӕджы гыццыл иусты перерабатывающий куы уаид, науӕд бахатыр адӕймаг йӕ цӕхӕрадон кӕй кусы, уый дӕр уырдӕм раттид дыргъ уа, халсар уа, уый уырдӕм раттид ӕй. Мӕ уыцы уже склад, складисты куы уаид, склад, уӕд уырдӕм дӕттиккой сӕ сӕ дзидза дӕр ӕмӕ сӕ цӕхӕрадон кӕй зайын кӕной, уыдон уырдӕм дӕттиккой. Мӕ сӕ уырдӕм дӕттӕнт мӕ сӕ копейк магнитӕ дӕттынц, пятерочкӕ дӕттынц, уыдон сӕхи бардзӕн же. Уыдон, уӕд адӕм гыццыл бакусиккой, гыццыл. Адӕм хорз сты, тынг хорз фӕсивӕд дзы ис, тынг хорз фӕсивӕд. Фӕлӕ мӕгуыр скӕной скӕной. Зӕрдӕ дарӕм ом инвестортӕй, стӕй амалхъом адӕймӕгтӕй чидӕр кӕсы ӕмӕ хъусы. Зӕхх куыст чи кӕны, уыдон сын дӕттынц куыстмӕ тебӕт лӕппутӕ, уыдон Гелев, уыдон фӕлӕ уӕд бӕрц адӕм сын нал хъӕуы, фыццаг куыд уыди колхоз, уый бӕрц адӕм сын нал хъӕуы. Иннӕтӕ та афтӕ сӕхицӕн куыстагурынц мӕ мӕ скӕной нӕ зонынц мӕгуыр. Афтӕ йӕхн уый фарста, уый фарста. Стӕй мӕнӕ цы куыйты тыххӕй дӕр хабар дӕр бакӕнын хъӕуы. Уыцы фӕдон дӕр исты скӕнын хъӕуы мӕ бауа уый. Ӕхсӕвыгон суӕттӕ ауадзӕн нал вӕййы. Афтӕ вӕййы сӕ хабар. Диссаг у, фӕлӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр уыцы иухуызон фарстытӕ ис ӕмӕ сыл сагӕй дӕр хъӕуы сындӕггай ӕмӕ радыгай кусын. Нӕ зӕрдӕ адӕмӕн зӕгъы, цӕмӕй сӕм уа быхсондзинад. Уымӕн ӕмӕ уыциу конд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыциу лыг ӕппӕт фарсты ракӕндзысты. Сымах ӕрмӕст хъусӕй ма лӕуут ӕмӕ уӕ фарсты тыххӕй хъусын кӕнут. Кӕм махӕн хицауадӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ирон дзурдзыстӕм. Ӕнӕмӕнгӕй, о. Фӕлӕ уӕддӕр махмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ сӕйраджыдӕр фарст транспортимӕ баст кӕй уыди, кӕй цӕй тыххӕй ӕрӕмбырд стӕм тынгдӕр, сымах дзӕнгӕрджыты цӕй тыххӕй цагътат, уый лыггонд ӕрцыди. Иринӕ фарстытӕ куыд лыггонд цӕудзысты, уымӕ дӕр нӕ хъус дардзыстӕм. Кӕсдзыстӕм уым ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй сымах дӕр иу хорз хабӕртты тыххӕй махӕн хъусын кӕнут. Афтӕмӕй зынаргъ ӕмбӕлттӕ ацы программӕйы хай фӕци, цал фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Ӕмӕ ныхас кӕнӕм ныр та фӕсивӕдыл. Дигорайы цӕрӕг Гӕзӕлты Алыксандр раджы рамбылдта афӕдзы интеллекты ном ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы республикон хайы студент года-йы. Ӕрыгон лӕппу ахуыр кӕны Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты юридикон факультеты. Уымӕй уӕлдай ма йӕхи арӕхстджынӕй равдыста Дыгуры районы фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамисы. Йӕ цӕстыл ӕрӕвӕрдтой нӕ республикӕйы ахуырады министрады дӕр ӕмӕ хъӕууон лӕппу ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтыл куыд ӕххӕссы ӕмӕ нӕм ӕнӕуый дӕр юристӕй фылдӕр куы ницы и, зӕгъгӕ, хъуыдымӕ цы цӕстӕй кӕсы. Уыдӕттыл ныхас кӕнӕм нӕ программӕйы ацы хайы. Алыксандр, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодта, уый тыххӕй ма дын ӕппӕты фыццаг арфӕ кӕнӕм. Республикон конкурсы дӕ къухыл цы ӕнтыстдзинад кӕй бафтыди, уый. Нырма дарддӕр уӕ уӕ тыхтӕ бавзарын хъӕудзӕни ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы, нӕ? Уый та кӕд ацӕудзӕни? Мӕнӕ тагъд хъуамӕ сбӕрӕг уа заочный къахманкӕй. Е хъуамӕ уже сбӕрӕг уа, ӕма уымӕ гӕсгӕ финалмӕ уже рацӕудзӕн. Аха, бамбӕрстон. Зӕгъ-ма, нӕуый та уыцы конкурсы бацархайыны фӕнд дӕумӕ куыд ӕрцыди? Фарны мӕ нӕ институте цудӕй уӕхӕн конкурс ахури хуӕздӕр студент кай. Мӕхе уоми фиццаг бунат райстон нӕ институтти. Ма уомӕ гӕсгӕ аци анз ба мӕ бафӕндадтӕй гъеуотӕ мӕ хъауритӕ бавзарун нӕ республикон конкурси. Мах Хуцауи фӕрци рамулдтон. Ома дӕхӕдӕг загътай алыма дӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр, нӕ? Ныртӕккӕ бавзардзынӕн. Гъо. Ма си равзарун гъудӕй еу номинаци, ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕрдӕр фӕццудӕй хеци номинаци «Анзи интеллект». Ага. Ма цӕмӕ гӕсгӕ фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ? Уымӕн ма дзы аст номинаци уыди, нӕ? Кӕд дӕ рӕдийын, уӕд? Мӕ зӕрдӕмӕ уой туххӕн фӕццудӕй ма фулдӕр си наукӕбӕл иди кодтонцӕ, дзубанди цудӕй, ма хе уой туххӕн равзурстон. Ма иугӕр дзы наукӕйы хабӕрттӕ иртасӕн куысттӕ фылдӕр уыди нӕ, уӕд ома ныридӕгӕн наукон иртӕстытӕ кӕныс? Гъо. Цӕймӕ дын баст сты? Гъенур мӕмӕ цалдӕр наукон кусти мӕмӕ ес, ӕнцӕ цуппар. Юридикон темӕтӕбӕл финстӕнцӕ. Ма мӕмӕ фӕндуй нӕуӕг анзи дӕр ниффинсун цалдӕр наукон кусти. Еуонӕбӕл ӕнцӕ. Ма уый у, фӕлӕ сӕ темӕтӕ фылдӕр цӕимӕ баст сты? Ермана хуымӕтӕг адӕмӕн пайдайӕн уыдзысты ӕви нӕ? Паддзахадон фӕткӕвӕрди проблемитӕбӕл ӕнцӕ фулдӕр. Ома фылдӕр мӕнӕ юридикон фарстытӕ чи сты, уыдон лӕмбынӕгӕй ӕркӕсдзынӕ уыцы хъуыддӕгтӕм. Алыксандр, уӕддӕр дӕ фӕрсон, арӕх сымбӕлыс ахӕм хъуыдыимӕ, мӕнӕ иууылдӕр ныртӕккӕ юристтӕ сты, махмӕ юристтӕ сты, зӕгъгӕ, куыст уын нӕ уыдзӕни, иу иннӕ фарст. Ды уыцы хъуыдыимӕ сымбӕлдаис, куыд кӕсыс уыцы хъуыддагмӕ? Еныр Суворов куд загъта, ахури зинӕй тугъди ба ӕнцон. Енур ахур кӕнун хъӕбӕр зин ӕй, фал адӕймаг ӕхецӕн уӕхӕн нисан ку ниввӕра, ӕз уодзӕнӕн юрист, уӕд ци рауайдзӕнӕй. Ма мӕмӕ гӕсгӕ уӕхӕн ӕцӕг юрист некӕд кустӕй некӕд гъӕуагӕ уодзӕнӕй. Иссердзӕнӕй куст. Ӕнкъарыс дӕхимӕ устыхтӕ ӕмӕ ды рауайдзӕнӕ цӕг юрист. Ӕмӕ кӕд снысан кодтай юристы суыдзынӕ уый? Скъолайы ардӕмӕ. Скъолайы дзауӕмӕ уже фӕндадтӕй гъеуотӕ юридическиймӕ бацӕун, удта фулдӕр мӕ фӕндуй политикон косӕг исун, цӕмӕй адӕмӕн фенхус кӕнон, пайда скӕнон. Ма дӕ цӕмӕй фӕнды баххуыс кӕнын адӕмӕн? Е нур косун образованиебӕл ма хеуойӕрдигӕй бал нуртӕкки. Ага. Юрист ӕмӕ ахуырад нӕ афтӕ зӕгъыс ӕмӕ мӕ фӕнды адӕмӕн баххуыс кӕнын ахуырады хъуыддаджы нӕ ома дзы цавӕрдӕр къуылымпытӕ ис, цавӕрдӕр кӕронмӕ цӕуылнӕ бакуыстой ахӕм хабӕрттӕ? Ӕмӕ зӕгъӕм, цавӕр сты уыдон? Енур, например, министерствемӕ бахаудтӕн, мӕхе уоми закъӕнттӕбӕл дӕр косун, цӕмӕй ци проблемитӕ ес студенттӕмӕ, хе уони фӕххуӕздӕр кӕнӕн, сӕ ахурдзийнадӕ син фӕххуӕздӕр кӕнӕн, еци условитӕ. Уӕддӕр афтӕ бӕлвырдӕй ӕрныхас кӕнӕм, цы фӕхуыздӕр кӕнис студентты ахуырады, ермӕ дӕ зӕрдӕ цӕмӕ фӕкъӕпп кодта, мӕнӕй раст нӕма у, мӕнӕ ауыл та бакусин, зӕгъгӕ, уыцы хабӕрттӕ цы сты? Хену рӕсугъдӕй нӕ фӕсевӕд ка етӕ программитӕ, грантити туххӕн нӕ фӕззонунцӕ. Ма мах ба мӕхеумӕ хъӕбӕр фӕффӕндуй, цӕмӕй нӕ фӕсевӕд размӕ цӕуонцӕ, еци программитӕ, грантити архайонцӕ, конкурсти. Е уой туххӕн. Ма цӕимӕ баст у, кӕй нӕ зонынц уыцы хабӕрттӕ, уый фаг кӕсгӕ нӕ кӕнынц ӕви цы у? Хъуыддаг сӕ мидӕг и? Ма адти баладимӕ ку расагъӕс кӕна, уӕд нури доги интернет кӕмӕ нӕййес, уӕхӕнттӕ мӕнкъӕййӕнцӕ. Ма ке гъӕуй еци гъуддаг, етӕй агорунцӕ ӕма иссерунцӕ. Хеум ӕз мӕхуӕдӕг дӕр хъӕбӕр арӕх ӕркӕсун интернетти конкурстӕ, олимпиадитӕ, конференцитӕ, кӕд удта цӕхӕн темитӕбӕл ӕнцӕ. Удта рӕсугъдӕй институти хецауадӕ кай, уонӕмӕ хеци хеуӕхӕн информаци ку бацӕуй, уӕд уайтӕккидӕр нин фӕззӕгъунцӕ ма байархайӕн. Ӕмӕ уӕд, зӕгъ-ма, иуӕй программӕты, грантты райсыны хъуыддӕгтӕ нӕ зонынц, фӕлӕ иннӕмӕй та куыд дӕм кӕсы, канд фӕсивӕд дӕр нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕ бартӕ фаг зонынц, мӕнӕ закъон куыд зӕгъы, цы бартӕ сын и, сӕ бон дзуапп дӕттын цӕмӕн у, уыдон хорз зонынц дӕумӕ гӕсгӕ? Гьенур надӕмӕй рацӕгъгӕй лӕгъуз зонунцӕ паддзахадӕй закъонмӕ гӕсгӕ син ци лӕвӕрдтӕ ес, уони лӕгъуз зонунцӕ. Гьенур льготитӕ, субсидитӕ, программитӕ берӕ документтӕ нцӕ. Еунӕг реестр син нӕййес. Ма гье уой туххӕн зин фӕууй адӕймагӕн сӕмӕ ӕркӕсун. Гьенур фӕсевӕдбӕл хецӕнӕй ку дзорӕн, уӕд мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ӕгӕр хуарз дӕр ма сӕ зонунцӕ сӕ бартӕ. Согой? Гъо. Гьенур дӕнцӕг ӕрхӕсдзӕн ӕз мӕхе цардӕй. Уой разӕй ме мӕ телефонӕй ӕгӕр берӕ хца исистонцӕ тарифбӕл. Рацӕггӕй е раст нӕ адтӕй. Ма закъон ке зонун, гье уой туххӕн айдагъ ме хца дӕр фӕстӕмӕ мӕ къохмӕ рбахаудтӕнцӕ. Фӕлӕ, Александр, ма мӕ радзур, куд бакодтай уый, куыд дын рауади, цӕмӕй фӕстӕмӕ де хца дӕ къухмӕ рбахауой, тӕккӕ уый тыххӕй гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Цымыдисаг мӕм кӕсы, уымӕн ӕмӕ ахӕм фарстытӕ, ӕвӕццӕгӕн, телевизормӕ кӕстӕй дӕр бирӕ сывзӕрди. Фӕлӕ ма мын хӕрзцыбырӕй зӕгъ, дӕуӕн ис нана? О. Искуы йӕ федтай цъындатӕ бийгӕ? Хо, мӕ дууӕ нанай дӕр хечи куст хъӕбӕр кодтонцӕ. Алкӕддӕр ӕй кодтонцӕ ма мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн. Мӕнӕн дӕр скӕниайуонцӕ, айдагъ мӕнӕн, фал синхӕнттӕн дӕр. Федтай, мӕ дӕр хуымӕтӕджы нӕ бафарстон, Алыксандр, уымӕн ӕмӕ Ӕрыдон, Саниба, Ногир, Фарныхъӕу, ныр та ма Октябрьскӕ дӕр. Ирыстоны хъӕуты сылгоймӕгты зӕрдӕты райхъал сты, сӕ туджы цы ӕрмдӕсныйады зонындзинӕдтӕ ӕрфынӕй сты, уыдон. Тыхст заман адӕм ӕнгомдӕр кӕнынц, фӕзӕгъынц. Нӕ хъӕуты фидыцты дӕр афтӕ ӕрбангом кодта, ирон лӕппутӕй Украинӕйы сӕрмагонд операцийы чи ис, уыдонӕн хӕдзары хъармӕй фӕхай кӕныны фӕндон. Ӕрыгонӕй, асӕй бавдӕлдысты ӕмӕ райдыдтой цъындатӕ быйын. Уӕвгӕнӕн уыцы цӕвиттон Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй баззад, фӕлӕ Октябрьскӕйы культурӕйы галуаны кусджытӕн, цӕмӕй сӕ цъындаты цӕстытӕ ма лидзой, уымӕ лӕмбынӕг кастысты Хуыбылты Жаннӕ ӕмӕ Газайты Зоя ӕмӕ сын ныхасы бар дӕттӕм. Мӕ бабучи уый къуымбилы куыстытӕ тынг кодта. Уӕлыгӕсты Тамарӕ йӕ нанайы ӕрмдӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ кӕй базыдта, уыдонӕй ахӕм уавӕры бахъӕудзысты, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд. Октябрьскӕйы культурӕйы галуаны кусджытӕ уал ныр цалдӕр мӕйы сӕ иугӕндзон куыст баурӕдтой, цӕмӕй се ххуысы хай иумӕйаг хъуыддагмӕ бахӕссой, уый тыххӕй райдыдтой нӕ салдӕттӕн хъарм цъындатӕ бийын. Уымӕй бафӕзмыдтой Санибайы цӕрджыты, райстой сын сӕ хъӕппӕрис. Иу дӕр афтӕ нӕ загъта, цӕмӕн нӕ хъӕуы, фӕлӕ зӕрдиагӕй иууылдӕр разӕнгардӕй. Уӕлдайдӕр дзы нӕхи кусджытӕй дӕр ӕртӕ ис, сӕ цардӕмбӕлттӕ. Ӕмӕ акувӕм, бын куы февӕрӕм, мӕнӕ лӕгты дзуар чи сӕ скӕна, знаджы нӕмыгӕй йӕ бахиз, сӕ хӕдзӕрттыл дзӕбӕхӕй куыд ссӕуой, ахӕм хорздзинад уӕд. Аивады дӕснытӕ фӕлтӕрд сты къахайсынмӕ, фӕлӕ цъындагӕнӕн судзин кӕуылты аласын хъӕуы, Уымӕн ӕппын ницы зыдтой. Хъуысаты Эльвирӕ фыццаг ӕмӕ фӕстаг хатт цъында бийын бафӕлвӕрдта саби чызгӕй. Хӕрз нӕ зыдтон, гыццылӕй ма-иу мӕ нана кӕмдӕр цыдӕртӕ ахуыр кодта ӕмӕ-иу кӕд уыди ортӕ тынг раджы. Мӕнӕн иу кӕм нын зӕвӕтӕ кӕны, кӕм нын йӕ фындз акӕны цъындайӕн Тамары. Мӕ афтӕ бадӕм ӕмӕ куыст кӕнӕм. Афтӕ ӕнхъӕл ничи уыди, Эльвирӕ ахӕм куыст кӕнын сарӕхсдзӕн, уымӕн ӕмӕ ӕнхъӕлдтой зарын йеддӕмӕ ницӕмӕ арӕхсы. Райдианы бын сывӕрын нӕ зыдта, мӕнӕ йӕ фындз сывӕрын, стӕй мӕнӕ зӕвӕт бакӕн, мӕ йын фындз сывӕрдтон, ӕмӕ-иу дарддӕр цӕу зӕвӕтон куы схӕццӕ и, уӕд та йын-иу зӕвӕт дӕр сывӕрдтон, мӕ та дарддӕр ӕмраст конд цӕуы. Афтӕ зӕрдиагӕй райдыдта, нӕ, йӕ ружӕ йӕхӕдӕг вӕры. Хорз ын ӕнтысы? Хорз ын ӕнтысы. Так что афтӕ ӕнхъӕлмӕ чи уыд, ӕмӕ аивады кусджытӕ зарын ӕмӕ кафын йеддӕмӕ ницы зонынц. Иузӕрдионӕй архайынц сылгоймӕгтӕ. Сӕ нысан у бон иу цъында сбийын. Куы фӕрӕвдз уой, уӕд горӕтгӕрон районы хъӕутӕй цы цъындатӕ сбыдтой, уыдонимӕ сӕ нӕ лӕппутӕн Украинӕмӕ арвитдзысты. Гыццыл сӕм истӕмӕй фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ, сӕ къӕхтӕ кӕд хъарм уаиккой. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ тагъд рӕстӕджы сӕ хӕдзӕрттыл куыд сӕмбӕлой, Хуыцау ахӕм амонд балӕвар кӕнӕд. Адӕймаг йӕхи къухӕй цы скӕна, уым цыма йӕ уды хъарм дӕр бацӕуы, мӕ сын уадзы мӕ хъарм дӕр уа хиом нӕ фӕсивӕдӕн, нӕ фӕсивӕды раззагдӕртӕ. Зарӕг дӕр фӕзӕгъынц ӕнӕ ӕрхӕндӕг ӕнкъарӕнтӕй не взӕры. Зарӕг сын сӕ куыст рогдӕр фӕкӕны, сӕ зӕрдӕрыст та исдугмӕ мынӕгдӕр. Хӕххон рӕсугъд ӕхсинагӕй, о мӕ бӕллиццаджы уарзонӕй. Газайты Зоя, Хуыбылты Жанна, Козаты Зауырбег, Таутиаты Каринӕ Программӕ комӕй-коммӕйӕн. Ахӕм зарӕджы фӕстӕ мах дарддӕр кӕнӕм нӕ ныхас Алыксандримӕ. Гӕзӕлты Алыксандр абон у не студийы уазӕг. Рамбылдта уал нӕ республикон конкурс «Студент года-йы» ӕмӕ си афӕдзы интеллект, зӕгъгӕ, ома дӕ зондахастӕй, дӕ зонындзинӕдтӕй дӕ равзӕрстой фыццаг. Ӕрдӕбон ма дзырдтай, зӕгъгӕ, юристы дӕсныйад ӕй афтӕ ахсджиаг у ныртӕккӕ, ӕмӕ адӕм сӕ бартӕ дӕр ӕвзӕр кӕй фӕзонынц. Уӕвгӕ загътай, фӕсивӕд сӕ хорз зонынц, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ зӕгъӕм, раджы дӕуӕн дӕ къухы бафтыди фӕстӕмӕ де хца райсын, фӕлӕ уый дӕуӕн юрист чи нӕ у, уый та ӕз зӕгъӕм, раст зӕгъгӕйӕ, ӕз цавӕр бартӕ мӕм хауы, уыдон хатт бынтон хорз нӕ фӕзонын. Куыд бантысти дӕуӕн та дӕ къухы уый? Енур ку фегъустон еци хабар, рамӕйди кодтон, цума Ӕгӕр берӕ хца ми ку систонцӕ, уӕд сӕмӕ радзурдтон, ма закъон куд финстӕй рачиндзурдтон, ма хеци фӕдбӕл мин ӕрбагӕлстонцӕ айдагъ ӕхца нӕ, фал ма уотӕ син райди кодтон, радзурдтон ма ӕнӕгъӕнӕ анзӕн ма тарифе идекай бӕрц. Бӕрц, хо, е дӕр фӕммӕнкъӕйдӕр ӕй. Федтай, ма закъон цавӕр у, куд хуйны? Закон о защите прав потребителей. Уый уыцы закъон зоны, фӕлӕ бӕлвырд дзы цы уыди, цӕмӕй бахъахъхъӕдтай ды дӕхи? Хенур раст... Цӕмӕй сын загътай, мӕнӕ йӕм раст нӕ уыдыстут, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы закъоны афтӕ фысти. Раст консультаци мин нӕ равардтонцӕ. Енур оператор каемин раст консультаци нӕ равардта, ма хе хе уой фӕдбӕл ба ӕгӕр берӕ хца исистонцӕ. Ма закъони ба финстӕй, цӕмӕй адӕймаг услугӕ ку еса, уӕд гъуама ӕцӕг информаци райса. Ага, ома дын ам цыдӕр не схъӕр кодтой. Цӕмӕ ма хъӕуы нӕ цӕрджыты хъус дарын, цӕмӕй сыл ахӕм сайд ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй куыд юрист, афтӕ сын цы зӕгъдзынӕ? Енур лӕмбунӕг кӕсӕнтӕ кӕстӕр фӕлтӕр кӕстӕртӕ уомӕ гӕсгӕ ци зӕгъун, сӕ барт хуӕздӕр зонунцӕ, фал хестӕртӕн ба зиндӕр фӕууй. Енур телефонти дитеми дӕр зин син фӕууй. Ма ести уотӕ енур зӕгъдзӕн, нӕ институтти ес юридикон клиникӕ. Ма мах лӕвар фӕккӕнӕн, фенхус кӕнӕн адӕмӕн еци юридикон вопростӕбӕл. Арӕх ӕрбацӕунцӕ? Гъо, ӕрбацӕунцӕ. Ма вопрос кӕмӕ уа, хебӕ ӕрбацӕуӕд ма фӕйнӕнхус кӕндзиан. Ды дӕр дзы дӕ уыцы клиникӕйы? Гъо. Иугӕр мах ныхас райдыдтам конкурсы тыххӕй, уӕд ма мӕ фӕнды аныхас кӕнын ӕмӕ бафӕрсын хӕслӕвӕрдты тыххӕй нӕ, уымӕн ӕмӕ гӕнӕн и ныртӕккӕ ма нӕм чидӕр кӕсы фӕсивӕдӕй, мӕй бафӕнддзӕн ахӕм конкурсы бацархайын, цӕмӕй дзы дӕуӕн хорз бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрой, уый тыххӕй ды хъуамӕ цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кодтаис? Хенур конкурси жюри иуӕнгтӕ хъӕбӕрдӕр кодтонцӕ фӕстаг дууӕ анзети наукон ӕнтӕстдзийнӕдтӕ равдистон, уонӕн. Уонӕмӕ хаунцӕ наукон олимпиадитӕ, конференцитӕ, фиццаг бунӕттӕ, конкурстӕ ӕма ӕндӕртӕ. Преми хуыйны нӕ? Преми рамбулын. Науи та дзы ӕхца нӕ дӕтдзысты? Енур республикон нӕ лӕвардтонцӕ. Уӕрӕсейы куы рамбулай ӕрмӕстдӕр уым? Ӕви уым дӕр ӕхца? Нӕ зонун. Уый бӕрӕг нӕма у. Куыд дӕм кӕсы, республикон конкурсмӕ куы цыдтӕ, уӕд зыдтай йӕ, рамбулдзынӕ, зӕгъгӕ, ӕви кӕмдӕр дызӕрдыг дӕр кодтай? Раст зӕгъгӕ, ей зудтон, рамолдзӕн, уой туххӕн ма мӕхе, куд ӕй зӕгъон, мӕхебӕл ӕууӕндтӕн. Ӕркастӕн, ци мӕмӕ ес, куд мӕмӕ ес. Мӕхе уони фӕдбӕл барӕнттӕн ма загътон, ӕз рауа рамолон. Федтай ма адӕймаг хъуамӕ йӕхицӕн ныфс сӕвӕра, ма уымӕй дын рауади. Уый дӕр хорз дӕнцӕг ӕмӕ фӕзминаг хъуыддаг у. Алыксандр, иу ахӕм фарст ма. Райсом нӕ бӕстӕйы бӕрӕг кӕндзысты бӕрӕгбон, нӕ адӕмы иудзинады бон. Дӕуӕн цы нысан кӕны уыцы бон, стӕй адӕмы иудзинад цы у дӕумӕ гӕсгӕ? Еци фарстбӕл ба, ӕвӕдзи, еу рагон хабар радзордзӕн. Еу лӕгӕн адтӕй цалдӕр фурти. Ма неци адтӕнцӕ. Е нур хестӕртӕмӕ игъустонцӕ, куст уарзтонцӕ, фал сӕ кӕрӕдзей хӕццӕ ба некуд федудтонцӕ. Ма сӕмӕ еу бон ба хестӕр фӕдздзурдта, федӕ, сӕ федӕ. Ма син уотӕ зӕгъуй: Райсетӕ есойнӕ, ма ӕй фӕддууӕ дех кӕнтӕ. Ма ибӕл биццеутӕ райдӕдтонцӕ косун, ма син неци бантӕстӕй. Ма удта федӕ ка еци нотӕ зӕгъуй, райсетӕ, дан, хеци есойнӕ кай, хе уомӕн къалеугай райхалетӕ. Райдӕдтонцӕ ибӕл косун биццеутӕ, ма син ӕнцонӕй бантӕстӕй. Ма син удта федӕ ка еци нотӕ зӕгъуй, сумах дӕр есойни къалеути хузӕн кӕрӕдзебӕл ку хуӕцайтӕ, уӕд уин неке неци ракӕндзӕнӕй. Еумӕ бастодиайтӕ, фал кӕрӕдзей ку нӕ лӕдӕрайтӕ, кӕрӕдзей нихмӕ ку цӕуайтӕ, удта кафӕнди дӕр уӕ ниппурх кӕндзӕй. Ма уой цӕмӕ гӕсгӕ радзурдтон, адӕмти ӕхсӕн еудзийнадӕ ку нӕ уа, уӕд уонӕн исони бон дӕр нӕййе. Бузныг, Алыксандр, рагон хабар у, фӕлӕ тынг рӕсугъд радзырдтай. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй ӕнтыстдзинад бафта дӕ къухы ӕппӕтуӕрӕсейон конкурсы. Афтӕмӕй дын зӕгъӕм бузныг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ ма Алыксандры ныхӕстӕм ӕмӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ адӕмы иудзинадыл дзургӕйӕ сӕйрагдӕр у, адӕм кӕрӕдзимӕ карзӕй куы нӕ фӕдзурынц, кӕрӕдзийӕн сӕ зӕрдӕ хорздзинад куы фӕзӕгъы ӕмӕ ӕххуысхъуаг чи у, уыдоны фарсмӕ куы балӕууынц, уӕд уый. Иудзинад стыр ныхӕстӕй нӕу, фӕлӕ чысыл хъуыддӕгтӕй, ӕмӕ иугӕр дзурӕм хиуыл кусыныл, ахуырадыл, уӕд уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн ӕмӕ адӕмы иудзинады бӕрӕгбоны кадӕн абон Уӕрӕсейы ӕппӕтдунеон акци уӕрӕх этнографион диктант кӕй райдыдта, йе уый. Йӕ бон дзы бацархайын у, кӕй фӕнды, уыдоны. Кӕд хъӕуы цӕрут ӕмӕ уӕм интернет и, уӕд уӕ бон у диктант официалон сайтмӕ бацӕуын ӕмӕ тесты фарстытӕн дзуаппытӕ раттын. Сайты адрис уынут уӕ экрантыл ӕртӕ дабл иуйы Мир этно стъӕлф ру. Диктант ахӕсдзӕн ӕстӕм ноябрьмӕ. Тест раст дзуаппытӕ мыхуыргонд ӕрцӕудзысты иуӕндӕсӕм ноябры ӕмӕ уын фадат уыдзӕн уӕ зонындзинӕдтӕ уӕхицӕн сбӕлвырд кӕнын. Афтӕмӕй нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, рухсмӕ тырнӕг ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.